U današnjem klipu ću vam pokazati kako promijeniti jezik. Znači dodati na tastaturu i promijeniti jezik svog Windows 10. Znači idete u Start, pa Settings, Time and Language, znači regija and language. Prvo ćemo promijeniti vrijeme, pošto ni to nije tačno. Znači ovdje biramo Belgrade, Bratislava bude redu. Idemo region and language, add a new language. Sad nam treba latiničan. Next. Install. Sačekamo. Ovo sam primijetio da mnogi ljudi ne znaju dodati, pa zato snimam ovaj klip. Inače ne bi snimao ovako nešto. I evo, pojavilo nam se ovdje. Tu možemo da prebacimo. Da isprobamo da li radi. Radi. Da vratimo na engleski. Isti te delinici. Radi. Eto, to je to. Hvala na gledanju, vidimo se.